Bin yıllık bir tarihi vardır. Çünkü bu tarihi bilinmemekle beraber hatta burada Atatürk Üniversitesi'nde bir profesör e, burada konferans vermişti. Pürmürle ilgili bilgi vermişti. Hatta bu Otlukbeli Savaşı'nın nedeninin buradaki tuz kaynaklarının gelirinin paylaşımı olarak söyledi. Yer altından kuyudan çıkan suyu özellikle böyle itinalı bir şekilde büyük havuzlara alıyoruz. Burada dinleniyor, dereceleniyor. Kademeli kademeli olarak göllere alıyoruz. Bu göllerde dinlendikten sonra dereceleniyor. Derecelendikten sonra buradan küçük havuzlara veriyoruz. 3 günde, 4 günde bir burada çalışan elemanlarımız, arkadaşlarımız tarafından göllere gidiliyor. Güzel bir temiz bunlar göllerde yıkana yıkana çıkıyor. Gölün kenarına alıyoruz. Bunları gölün kenarına aldıktan sonra 2-3 gün burada güneşte kuruyor kendiliğinden. Paketliyoruz. Paketleyip bunu direkt piyasaya veriyoruz. Mesela verdiğimiz bayilerimiz var. Buradan gelip alıyorlar. Balıkesir'e farklı illere biz ambalaj yapıyoruz. 1 kiloluk, 2 kiloluk yurt dışına da getiriyorlar. Özellikle bu bölgede yaşayan ve yurt dışında çalışan hemşerilerimiz çok geliyor, uğruyor. Buradan alıp götürüyorlar. Şimdi bazen diyorlar ki azı karar, çoğu zarar. Ama insan yaşamı için olmazsa olmaz tuzdur. İnsan yani yaşaması için mutlaka günde 5 gram tuzun alması lazım. Bunların içinde bu kaynak tuzlarının içerisinde biz bunun tahlillerini de yaptık. Şu anda Munzur Üniversitesi bundan ilgili çalışmaları sürdürüyor. Bunun 84 mineral var. İnsan sağlığı açısından en doğal olan şey. Ağustos ve bu aylarda şu anda hava sıcaklığı iyi bir üretim yapıyor. Şu anda 50 tonun üzerinde 100 tona yakın bir üretimimiz var. İnşallah hava şartları iyi giderse 9. ve 10. ayda da bunun üretimini sağlayacağız.